Council Taxation Department officer atum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo trading license kecheck mate trading license anuttin aphanta kepaselamji pen Sukhanjan along pini Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department officer atum vanglo. Halabangso Sukhanjan akulat along trading license check bom ahut mate trading license awareness pi bom ahut pangthek thekthe atum mate Bijoy Singh, Arun Kumar Jha lapen Baliram Prasad atum monit bang suri si pangrumsi halabangso trading license tax department kevang officer atum aphan kether kehap lapen areng kepaso lake isi chetherak meme. Lake pini halabangso pangthek thekthe adim along manghu meme, labangso ghotona kedo ke ning ta kang meme. Karbi Anglong Autonomous Council pen jotoi set officer atum aphan mane hom men kevang, Bijoy Singh tho, Arun Kumar Jha tho, Baliram Prasad tho, latum si itum aphan ireng kepaso ke chetherak meme lake. Hala Taxation Department officer atum aphan areng paso lake Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kelangrem. Karbi Anglong Autonomous Council si kangthok kelangrem. Lake chetherak, chetherak nangji, neli ke chetherak pik an neli ke pini ke. Athe komane jongjung pen labangso trading license selam nangji pu hadak along along akulat kitan kali. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahukum ateng si alanglitum methang asai acheklem. Tangte methang asai kacheklem along labang kethom atum bang suri si amonit pangrumsi halabangso taxation officer atum areng kepaso ke pilo itum langding puma. Si ning kang meme lapen ning ta oipik hangjang pini sonson ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council non kedo krong atum jakong thepik pusi pu Team Karbi Anglong. Ontong jakong thedi neli thekdam longle. Lasi jongsi nanglitum jakong thepik, jongsi Karbi Anglong non puta Sixth Schedule ajakong tangpiklang pulo tangte, pini ma peda ma labang kethom aphan arrest don. Bang kethom kalidet si pini labangso ahur kepachodun aghotona along kedo atum an arrest lamot. Lapen labang kethom, Bijoy Singh, Arun Kumar Jha, Baliram Prasad atum aphan a business an bon lap un ma peda ma? Council an bon lap un ma? Non bisar alam chethan sinang. Bijoy Singh ke ita bhata ta do non. Peda ma council an bon chek un ma? Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong do tangte Bijoy Singh ita bhata peda bon chek un. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong thepilang pulo tangte Bijoy Singh non aron re pen PWD an non kakan pen alangli non hem chabon kachiki hala ta pasu dam bang. Hardware dukan do ta pasur per bang. Lalo tangte nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong do puchini ko. পৰিষদৰ কাৰ্যালয় কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সন্মানীয় সভাপতি ৰতন সিং তিমুং ডাঙৰীয়াক প্ৰমুখ্যে কৰি পেলাই আমি আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি আপোনালোকক অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আজি এটা অনাকাংক্ষিত এটা ঘটনা ঘটি গৈছে সুখানজান নগৰত। কাৰণ কাউন্সিলৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যি টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা ব্যৱসায়ী, যি ব্যৱসায় বাণিজ্য কৰি আছিলে বোকাজান ছাব ডিভিজনত, তেওঁলোকৰ নথি পত্ৰ তদন্ত কৰিবলৈ আহিছিলে এটা বিষয়া দল। সেই বিষয়া দলটো অহাৰ লগে লগে তেওঁলোকৰ যি কাউন্সিলৰ যি অৰ্ডাৰ লৈ পেলাই তেওঁলোকে ইয়াত নিজৰ ডিউটি পালন কৰিবলৈ আহিছিলে। সেই ডিউটি পালন কৰাৰ সময়তে সুখানজানৰ যি এতিয়া অলপ আগতে সন্মানীয় সভাপতি মহোদয়ে যিখিনি কথা কৈছে যে বিজয় সিং, অৰুণ কুমাৰ ঝা আৰু বালিৰাম প্ৰসাদ, এই তিন কালপিতে সুখানজানৰ পৰিৱেশটো এটা বিনষ্ট কৰি পেলাই বোকাজানৰে এজন সকলোৰে চিনাকি মহেন তকবি বোলা এজন যুৱকক বেয়া ধৰণে প্ৰহাৰ কৰিছে। কাৰণ সেই যুৱকজন বোকাজানতে বাসিন্দা, কাৰণ তেখেতকতো চিনি পায়। তেখেতক এই তিনিজনে মিলি পেলাই মাৰিছে আৰু তাতো অন্যান্য মানুহৰ হাত আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ, লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ SP মহোদয়কো অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ, DC মহোদয়কো অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু বোকাজানৰ ছাব ডিভিজনৰ অফিচাৰ জন দাস ডাঙৰীয়াক আৰু মহকুমাৰ OC Mowgli Barma ডাঙৰীয়াকো আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিজয় সিং বোলাটো কালপিতটো আগতো বহু এনেকা দুৰ্নীতিত তেখেতে দুই নম্বৰী কাৰবাৰ কৰি পেলাই জেলত অলপ দিনৰ আগৰ পৰা তেখেতে মুকলি হৈ আহিছে। এই বিজয় সিং বোলাটোৱে আৰু এই অঞ্চলটোৰ, এই পৰিৱেশটোৰ সকলোৰে মাজত এটা বিনষ্ট সৃষ্টি কৰি আছে, সমস্যা কৰি আছে। সেইকাৰণে প্ৰশাসনে, কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত প্ৰশাসন, আমাৰ প্ৰশাসনে এই অতি শীঘ্ৰে বিজয় সিং, অৰুণ কুমাৰ ঝা আৰু বালিৰাম প্ৰসাদক এৰেষ্ট কৰি পেলাই জেল হাজতলৈ পঠিয়াবলৈ আমি আজি কেউটা সংগঠনে আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি এনেদৰে যদি কিবা এটা সমস্যা সৃষ্টি হোৱাৰ লগে লগে যে মাৰপিট কৰা, এই মাৰপিটৰ পৰা তেখেতলোকে যে এটা কমিউনেল ক্ৰিয়েট কৰিব বা কমিউনেলৰ এটা সংঘাত সৃষ্টি কৰিব, এইটো কিন্তু আমি নুই কৰিব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে প্ৰশাসনৰ সময় থাকোঁতে যথোচিতপূৰ্ণ উচিত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰি পেলাই শাস্তি দিবৰ বাবে আমি আজি দাবী জনাইছোঁ।